Nyob zoo na cov phooj ywg na, no ces niam hlob Tsav thiab nyab Nom Yis nkawd los saib kuv niam peb sawv daws na. Hlob Tsav Thoj thiab niam hlob Tsav Thoj nkawd ob leeg kuj tuaj. Hnub no ces nkawd tuaj saib peb os. Tus nag ces ho tshav ntuj ces ho nco nco peb sawv daws ces niam hlob nkawd ho tuaj saib kuv niam peb sawv daws na. Zoo siab os. Ntev mam rov qab sib ntsib na. Ntuj los nag ces peb leeg nyob ib qho xwb yom, yog nyob ze peb yeej nyob ua ke thiab. Tsis mas, no ces no Tsav Thoj wb tuaj mus saib ntxawm Tooj Vwj thiab niam Nom Yis thiab pog los na. Wb tuaj sim sij hawm tuaj ib tav su no wb tsis rau siab ces wb tuaj ib tav su no mam li tuaj txog lawm. Mas tuaj ceev ceev los yeej tsis tshua zoo tuaj thiab mam tuaj thiab. Tub ntxawg yog tus no yom? Tuaj yog me ntxawg. Paub wb. Nrog me nkawd tuaj. Aib lawv coob coob os. Koj pom tuaj xav tuaj mas muab kiag lub kaus mom tsheb ntoo kiag tib lub loj loj tuaj lawm. Hais tsis mas, nyob pem ntshe tsis muaj, tab sis pem mas zoo ntshe muaj sis yuav tsis coob mus nram no. Ces niam hlob tuaj ces pw ib hmos tej neb mus mas. Kuv yeej xav xav pw tab sis no nej niag hlob tias tsam tag kis ces peb tas hauj lwm thiab no ces puas yog? Ntev ntev lam tuaj txog ib zaug ces nrog peb pw ib hmos tej. Neb twb los ntev ntev kawg thiaj lam los txog ces pw ib hmos tej mam mus. No ces hlob kuj tuaj nrog kuv txiv tham nraum zoov. Txhaj nej mus hu hlob na. Tuaj nrog kuv txiv tham nraum zoov no. Zoo siab ntau na, no hlob thiab niam hlob Tsav nkawd tuaj saib peb. Lawv ntsoov pas ntag nti hauv peb zos no es nws pheej mus ntaus thwj rau lawv na. Yog mas lawv los ua hauj lwm ua zos no tau muaj li 10 hnub no ces yeej tsis laib so li. Nws yog tus mus xi ntawv rau lawv ces niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus twb tsis laib nyob hauv tsev li os no. Neb twb tuaj ces ib pliag no nyaj nws los thiab. Hais tsis nco mas peb los hais tsis nco nco neb kawg thiab tab sis mas hauj lwm ntau thiab ces tsis laib tuaj li thiab. Tuaj saib peb thiaj pom peb thiab os hlob. Neb tsis tuaj ces yeej paub tias nyob tab sis tsis sib ntsib kiag li thiab os. Yog mas, tsis Ces thaum tseem nyob pem tej thaum ces tuaj thaum ua tsi tij lub pov xiam ntawd xwb ces tuaj thaum ntawd xwb ces tau tuaj thiab. Yog kawg hais tsis mas, es tuaj ces pw ib hmo, nrog peb nyob ib hnub tej mus. Tsis pw ib hmo, tag kis tej ua maj los mam pais. No mas twb hnov koj hu xov tooj tuaj nrog nws tham tham kawg tab sis no kuv tseem nug nws tias hlob hais li ntawd hlob nkawd yuav ua li cas no no ces xyov Hmoob hu tuaj qhov niag tsheb nrau hlob xwb os, hlob hu tuaj li ntawd xwb na. Nws tseem kuv tias ob peb hnub es kuv ua kuv qhov niag hauj lwm no tiav rau wb rov qab mus saib niam tij lawm. Kuv tias mus mas koj qhov hauj lwm tiav tso mam pais os. Es lawv sib tham li cas na? Los, lawv sib tham kom tag thiaj tsis nyuaj. Ua ntawd mas ces plig tej ces koj mam ua koj los? Ua ntawd, ua li ntawd mas tsuas lawv ho tuaj sib tham tas ces ho zoo thiaj tsis nyuaj nyuaj hlob es lawv ho kho koj me ntsis los kom nyob li lub siab xav ces yeej tsis tau zoo siab, tab sis yuav xav tias yus ib co Hmoob ces puas chawj no yus ho sib hlub no xwb os. Yog kawg. Yog kav liam mas ua siab loj thiab puas chawj mas tsuas yog lawv ho tuaj pom yus tuaj kho yus ces yog ib qho zoo os. Los ces ho nyob ib chim tej, ib pliag no nws nyaj nws lawb kas ces nyaj nws los thiab. Los mam los sib tham nyob ib hnub tej, maj maj los mam li pais os hlob, nej tuaj txog ib zaug ces laj laj tuaj li thiab os. Coj nej sawv daws los saib hlob thiab kuv txiv peb yom. Hlob kuj tuaj saib peb sawv daws los yog niam hlob nkawd thiab ob leeg na, cov phooj cov ywg na. Kuv tus thaub ho pais hauj lwm lawm ces ho tsis nyob thiab ces tos ib ntsis no seb nws puas tau lawb hauj lwm los. Nyob nram no ces kuj tab tom raug hauj lwm lawv los ntsuas av hauv peb zos no thiab ces yeej tsis khoom kiag li thiab ces niaj hnub lawm xwb na. Ces hnub no hlob nkawd ho tuaj saib wb, ces kuv tus txiv tsev ho tseem mus hauj lwm li ntawd thiab ces no thiaj tsom nej sawv daws saib los yog pom hlob thiab kuv txiv nkawd na cov phooj ywg na. Los tsev no ho los saib kuv niam thiab. Pais tsev pais saib kuv niam thiab. Niam cav tsi os, ua cas neb wb lub tsev ces hais tsis me me thiab niam. Los los, hais tsis mas. Tshuav tau kev nyob ntuj los nag tsis ntub. Niam hlob nkawd ob leeg los. Tias yuav tuaj saib koj no los pheej tsis tau tuaj thiab, tuaj mus saib Niam hlob Tsav thiab hlob Tsav thiab nyab Nom Yis lawv sawv daws los zoo siab ntau. Tsis paub, tom qab no mam li paub ntawd. Ua hnov mob li cas? Tsis mob lawm, tsis mob lawm, tsis koj txhais ib tug tig ib qho ntshe tsis sib ncaj li. Thaum raug kiag ntawd ces ntuj yeej tsis zoo saib ib qho li os hlob, xav tias ntshe yuav muab txiav pov tseg xwb. Tsis ho muab kho kho ces tsam no ces kuj ho sib tuav tau li ko ces nws ho lam deeg tau ntsim thiab. Ntshai mas tseem tsawg thiab, twb yog nyob ntau xwb los nyias pab txhais nyias nyob nyias tsis sib tau lawm. Yog, hais tsis tig pas los lub niag laub ces niam twb tsis tshua zaum lawm. Ntig maj mam deeg mus. Muab qhov nyiaj me no rau koj yuav. Tsis muaj nyuam, tus saib xwb ces tsis zoo siab es nej ces muaj chaw siv os. Muaj chaw siv es nej tseem khiav khiav teb mus ub mus no. Tsis muaj mas, tsis muaj tuaj saib twb zoo siab ntau los. Tseem ho nqa ib qho tuaj ua plig rau kuv lub noj thiab. Nej tsis muaj nyiaj thiab. Tsis muaj tsis tuaj los, tsis tuaj. Neb tseem ho muab muab dej siab rau kuv niam thiab niam hlob thiab hlob. Neb los deb deb neb tuaj siv nyiaj siv txiaj thiab os, neb tsaug. Kuv tuaj saib sib pom xwb ces zoo kawg li. Muab dej siab rau niam los ua tsaug ntau na. Neb muab ib qho rau niam los ib tseg 10 qhov rau neb thiab. Tsis mas, tab sis kuv hais yus tej cov kwv tij txom nyem xwb ces muaj li cas los ho muaj, tsis muaj los tshuav peb sawv daws sib pom ces zoo kawg li mas. Sov sov ntawm no na. Lub no nws puv dua hnub i mas. Tau ntev no tsis tau pom, tsam nej ces nco nej sawv daws kawg. Thaum me ces tsis sawv tau kev tuaj li. Tsis mas, twb tuaj saib kuv niam lawv, lawv laus laus os hlob. Ces laus dua toj tag ces ua sab ua sua, tus nyob tus nyob no tsis sib pom. Tsis nyob ntag ces tus nyob wb yog no. Los saib niam txiv thiab pog nkawd sib tham sib ncaim ntev tas zog ces tej niam tub yuav los sib tham. No ces kuv niam no ces yog niam ntxawm tiag tiag, tib yug kwv yug kiag na. Yog niam yog txiv ntawm hlob thiab peb sawv daws na. Peb mam li tuaj saib, tuaj saib ces tej niam tej txiv ces luag lawm tag, siab mas nplaum thiaj tseem nyob, nej thiaj tseem pom me nyuam. Tsis mas pog, niam txhob quaj, twb tsis muaj niam muaj txiv li, twb muab yuav muab nej ua niam ua txiv xwb os pog. Tsis nyob tas los tso peb tseg ces neb ua niam ua txiv os, saib toj thuv tsam neb. Txhob quaj pog, tsim nyog mas peb cov hluas yeej ntshe pauj tsis tau nej tej laus tej. Nco nej los kuv hais, nej ib tug mus nyob ib qho ces ntshe ib txwm nyob ua ke sib sib hlub ces tej laus niam lawv tsis nco nco nej kawg thiab mas. Nco tej laus ib tug dhau ib tug. Ib txwm nyob ib teb ib chaw ib txwm noj ua ke, nyob ua ke ces no ces sib ncaim nyias mus nyias lawm xwb ces. Kuv niam hais noj ib pluag los yav tag mas neb tuaj thiab ne yom. Es no ces neb pem pem ces peb noj hu neb tsis tuaj thiab ces nco nco ib tug dhau ib tug thiab os. Tsis yog ze os, peb tsis mas tuaj tsis laib li thiab, tuaj los ib tav su ib tav su. Tsis mas, tsis tuaj saib kuv niam lawv peb thiab os, nco nco nej kawg hlub nej kawg thiab. Ntshe kuv hais nws hlob los hlob lus tsawg tsawg ces ntshe hlob xav tias no Xyov puas mus tsam tsis yog niam yog txiv tsis hlub no tab sis tsis tuaj muaj li cas los yeej hlub kawg. Ib leeg nyob ib qho ces no tuaj los kuv hais yuav yog muaj roj tsheb yom, tsis muaj roj tsheb ces tuaj tsis laib li. Hnub no kuv thiaj taij taij nws, nws tias ntshe wb pais tom dab laug no, kuv tias ab mus nram Ntxawm Txooj thiab, koj thiab niam Nom Yis lawv mas no. Nws tias yog li ces tuaj los tuaj no thiaj tuaj. Tsis tuaj tos, tau pom tshwm plaws thiaj li. Kuv twb hu rau niam Nom Yis kawg tab sis kuv tsis tau hu rau nws. Raug mob lawm cas tsis paub mus tuaj mus saib lawm mas twb tom qab no mam li paub lawm. Ntshe yuav mus saib, mus saib nws lawm tiag. Thiaj li tam no mas thiaj tuaj saib koj. Los tseem nyob es tuaj niam yog txiv, hlub koj kawg li os. Tseem nyob es tuaj saib mog. Tuaj kawg pog, txhob quaj quaj. Tej niam txiv lawm tag los tseem tshuab peb tuaj saib peb tias zoo pem los yog niam yog txiv no no. Tsis mas yeej tseem tshuav yog nej tseem yuav muab nej ua niam ua txiv tseem yuav tuaj saib nej os, txhob quaj. Laus laus ua kuv hais niam, pas tej tug plaub hau dawb pog nkag nkuj nkaus xwb pog. Nyob ib zaug es koj muaj los kuv noj, kuv muaj los koj noj, muaj moj los sawv daws ib tug saib ib tug, tsis txog tsis txog ib tug nyob ib qho, cuag li tsis muaj niam muaj txiv yug, mus tsuag mus nyob puv teb puv chaw. Nyias tej ua noj xwb, nyias coj nyias tej me nyuam mus nrhiav noj es kom txhob tshaib tshaib os. Tej niam txiv tsis muaj toj tag los txawj nrhiav yus noj lawm tsis txhawj. Lam mus xwb tsis txom txom nyem. Tus txawj xav ces noj luag thiaj hu yus thiab. Tsis coob lus noj, tsis yog yus kwv yus tij ces xyov luag puas nco qab tias luag yuav hu yus noj ib pluag. Yog sawv daws nyob koom zej koom zos, tsis yog niam txiv dab yug, tsis yog kwv tij ib pab ib pawg, ib tug dab ib tug qhua ces yeej zoo kawg thiab los tseem tshuav ib qho lam mus nyob tau teb ua noj, lam mus sib raws ua noj. Yus mus nyob raws teb ua noj xwb mas ntxawm, txhob li ntawd ces twb tsis mus. Yog tias tsis muaj teb ua noj es thiaj mus nyob raws teb ua noj xwb. Yog kuv tsis tuaj los kuv hais nws ces kuv twb hais nws ces nws tias, Nyab, koj twb tsis ntxov hais kuv. Thaum ntawd mas nws tsom txiv pub luj siav tau zog koj, nws ua lawv thaj teb puv luj siav. Niam hlob thiab kuv niam lawv los sib tham, niam hlob lawv tuaj saib kuv niam ces kuj zoo siab kawg li os. Ntev mas tuaj txog ib zaug ces no nkawd ho tuaj saib kuv niam, peb sawv daws. Tias ntev ntev lawm ntshe peb twb tsis hlub nws, peb twb tsis hu nws ces ntshe nws tu tu siab tias tsis muaj niam muaj txiv ces ntshe nws ces ua ib siab tsis tuaj nrhiav peb li na. Nws tsis xav xav tuaj, nws hais tias nws xav xav tuaj pom nej sawv daws no, nws twb xav xav tuaj tab sis nws ho mus dam tsis laib txiv puv luj thiab no thab tuaj ces tsis tuaj. Hnub no wb tuaj los wb cia li tuaj ntsib tau thaj niam qhia nws li thiab. Peb tsis lam qhia nws, saib tus vauv thiab nws puas tuaj, nrog neb tuaj tuaj saib peb ib zaug. Tsam peb niam txiv luag toj tag ces ntshe nws tu tu siab tias nws tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg nyob qhov twg ces tsis muaj neeg hlub nws ces ntshe nws ua ib siab nws tsis tuaj nrhiav peb li los. Niam lawv xiam tas ces nws twb tsis tuaj saib peb li thiab, thaum peb tseem nyob nram qub zog no nws twb tsis tuaj saib peb, thaum kuv txiv tseem nyob ces nws tseem tuaj saib peb thiab. Niam xiam tas ces twb tsis tuaj, twb tsis los nram peb ces peb twb tsis pom nws li os. Ces nim no ces wb ho los mus nyob ze nws thiab ces yog nws xav tuaj ces tib pliag nws twb tuaj txog, twb tsis caj tsheb tuaj ko taw tib pliag twb txog peb ne. Kuv yeej niaj hnub mus ua ke nyob ua ke. Thaum ntawd mas xyoo no kuv tuaj mus khawb khawb av mas nws nyob zaj qab kev nram no. Tab sis nyob koj niam tuaj mus khawb av thiab ntag. Puag xyoo no nyuam qhuav pib khawb av kuv twb tuaj mus ho, tuaj mus ntshe twb tau ib hlis as. Tab sis thaum ntawd ntshe tus ruam ne, tuaj mus raws luag khawb xwb ces. Es kuv pom ib tug poj niam Hmoob pem se thoob koj lawm. Thoob koj kuv cav nco koj tiag. Nim no seb puas yog kuv tus niam tais xwb. Puas yog niam dab laug Vaj Tsab na? Tsis paub li lus. Koj tus niam tais, kuv tus niam tais mas nyob pem Nab Xeem ne. Es tam sim no tseem nyob pem los? Tseem nyob mas. Tus ntawd nws nyob nram peb hos. Nyob nram peb thoob. Tej zaum ntshe neeg sib thooj os. Yog tiag, koj niam no tiag es kuv yog tus niam tais ntawd yuav thooj pog tsav tag npaum, hais lus ib yam, luag los yeej luag ib yam tiag. Kuv tias zoo nkaus pog tsav, kuv cav nco pog. Tab sis mas yus nug nws tsis paub yus. Sib thooj lub yog. Nws tus tub tsis paub li. Tuaj mas thaum lawv nyuam qhuav los nyob nyuam qhuav ua cov tsev rau sab qab ke no ne. Sab qab ke ntawm vaj ntoo yom. Ces lawv hais tias nim no niam Ntsuj Kaus lawv lub tsev lub tod no tab sis tsis tau mus qab ke puag ntawm niam Ntsuj Kaus ntawd los nram no. Paub nim no ces tsev ces yeej tsis paub hais li os. Ho lub vaj ntoo ces nyob kiag qaum kev rau pem rau sab tid ne. Ces peb ces nyob kiag ntawm txoj kev. Thaum koj tuaj ntawd ntshe tsis tau muaj txoj niag kev lub nroog. Tsis tau. Thaum ntawd tej nej nyob ntawd nim tau muaj neeg nyob li os. Thaum ntawd koj saib thaum tuaj saib ne koj txiv Txooj Vwj twb tias, me teb chaws no ces yus ruam tiag tiag, thaum ntawd yus twb tuaj nyob kawm ntawv tsis paub los ib qho nyob li os no ne. Yeej tseem yog hav zoov hav pum khab xwb os. Yog kawg, tej nej nyob ntawd ces ntshe cov niag neeg uas xub xub los nyob ces lawv los aws ces ntshe lawv mam muag rau yus xwb os. Yog kawg. Ntshe kuv niam tuaj ntshe kuv niam niam paub li thiab os, txawv tag li os. Peb nyob ntawd, koog vaj ntoo ntawd ib txoj kev tod twb yog rau tid ces peb nyob tid no tab sis mas ntshe koj thaum ub ces ntshe koj tuaj thaum ub ces nim no ntshe pem ntshe koj tsis paub. Thaum ntawd mas cov me maib kaus npiv ntau tag zog no laj muaj li os yom. Yog. Ces muab ntov tas ces tej ntawd zos xwb. Qhov uas nim no, ntshe nim no kuv tuaj ntshe kuv tuaj twb tsis laib thiab os. Koj tuaj ces nim no tej tsheb tuaj txog ntawd ces tuaj txog nram tab laj no ces peb mam tuaj tos koj. Ntau li ntau tsis pom qab li mas cov ntoo no tsis nyob kuv tuaj kuv nrhiav tsis tau. Thaum ntawd niag phauj Ntxoov Vwm cov tub twb nyob kiag nram qab ke kiag ne. Phauj Ntxoov Vwm cov tub na, thaum phauj Ntxoov Vwm tuag peb twb tuaj ntawd ne. Nim no tus muam mas niag phauj ntawd tus niam dab laug. Niag ntawd nim no peb yog dab laug ho nws yog nim no muam yug, peb yog yug ne, ces peb yog nim no niag muam no ces nyob pem, ces thaum tuag ces tuaj hu peb, peb tuaj pem vaj ntoo peb los tuag pem. Ces tom qab no tus txiv tuag ces yog Ntxoov Vwm tuag ces peb tsis tuaj lawm ne. Ces cov tub nyob ntawd tas. Cov phooj ywg na, nej sawv daws los saib saib niam hlob Tsam Thoj thiab hlob Tsam Thoj nkawd tuaj saib kuv niam peb sawv daws li no na. Es ua tsaug lub sij hawm muaj nuj nqis nej sawv daws caum peb sawv daws, peb mam mus sib ntsib dua na cov phooj ywg na.